Shantir Bazar Bishing Khobjak 52 Colony Tiprasha area Jungjale Mangpili Bishi Kodogromai Kamini Mongsha Hamkrai Nukjagya 1979 Bishiwa Tripura government by 52 Nokungno Colony Khawi Rejakmani 42 Bishi Hai Ong Thanga Pia Tabok Phano Lamarok Kaham Khai Rejagyako Nungjangnai Tirok Bo Kaham Kre Jongbari Phayo Thango Netarok Kok Rui Klango Jongbari Paike Tei Nukjagya MLA Netarok Takute Busunata Voice Lam Sopio Omonong Kachini Tiprasa Kamini Je Lam Yang Para Thamani Sateka Art Poribar Eba Yang Tongo Bauno Teke Tipana Poribar Omotino Boro Yang Sat Poribar Lai Wati Rokka Bum Tilai Samia Bomo Je Ketopato Tong Omoro Laipe Lompai Tangana Tebi Baksa Kulupai Tangana Al Somai Kubro Bum Tilai Chung Samia Tebu Norno Kahamake Punoni Chanang and Mampicagno Bahayang Tomane Omo Je Boro Himjang Jaga Musuk Himjang Jaga Fancy Onya Omotike Je Ong Tomane Chinti Prasa Kamini Pajagwati Jora Hakwak Paimani Jora Norok Sini Mangplin Bisinte Nagi Chinti Prasa Kamini Bahay Obostatong Eba Sorkar Je BJP Sorkar Paimani Bija Pas Bosor Ongoi Tangka Takon Oparo Kaja the Peace Riafano Je Choling Pano Kairi Mankamo Haibano Rijaglia Eba Haikote Kaisa Edisi Hapang Paimani Bishini Kawitong Bishini Kaman Jorabutakon Oparani Je Jongjal Takon Kaya Edisi Hapang Bumungsa Kono Omarano Naikolia Eba Je Hakotone Tipra Sorkar Omono Kono Naikolia Abono Bagino Sabodai Omo Hai Chini Tiprasa Kami Ohai Diprai Onkoman Eba Jongjalo Toman Abon Bagu Sabodai Ile Chongmari Peketa Chongmari in Bagu the Koedin Kenota Neta Montri Hindana Boro Kami Bereno Kami Saikalanga Norok Para Omor and I Omo Kayana Hanka Abo Busuk Jorakobo Norok Sabumakana Tangai Je Atroni election Sikambo Eba Chongmarin Sikambo Saina Kalangakana Omo Param Neta Montri Pai Bahake Puno Himani Genetaro Himu Tangboy Saikalango Norona Chung Sorkara Faikanga Achokanga Umo Kamini Jongal Omorano to take a permanent get Chung Tab Nuguna Makana Passport or lying a Tanka BJP Sorka Permanent into Topana Omo J Kamini Jongal Tapana take Hajaya Trong himde erone kamini lukurok bo kok chalai nai jong ta sabsan bisno o kamini lukurok je ro tuinung tongna bo lukurok bo kok chalai nai bahai ke tongkha eba 1989 yo je oro bauno koloni rijak mane hene je government hoje rijak mane takchuk jora tamne sep sabre jage eba kuno current facility go ferang chatini facility bo kore takchuk jora oro tuinung jana tuini sep koroi lama himjane lama ne sep koroi musuk himani jaga Nurok Musuk Himani Jaga Hainung Omotino o Borog Laisok Laitang Kaimani Tuini Bagui Norok Noguna Makana Chini Mangplini Bishing to Norono Saito Table Puno Chini Srang Tatin Bishing Tenor to Bakanaton Srang Tati TV. Rono ko maha ko ya ko ni pai ko maha bo ta ba ni ko ni ko ma po ya no ma ko na ni pai ko kita ro ta no na ke ban no poriba to le thau ya ka ha purbe ke ban no kolon ni to le ta ha se poriba Nogi Makana, Kuani Mangpli, Okan Posoti, Poribar Jet, Tuinong, or Kuani, Omo Mangpli, Norok Nogi Makana, to be single tea, Kormai Art Togzak, Side of Young Lad of Togzak 90. Boso Sunok Saka Tomani, Abu Bolong, Besero, Kaja the Ketoni to Hinsamano, the drain of Kajaburo, Kisha Harway, Oba Kaimani, Mangpli. No Kanano Tini Tiprasarok, Bahajong Jalaton. Hai nai lam sokpi nuguna mangkana chini oro je tui yori tongman oroni or kamini borok orono tui tu eba orono tui no nongo borok yoro saja kisa ko hai ke khurjak orono tui no borok tui kami nongla mane oro kono nungjang na tui ni bagu sep sabrok taksuk jora kore ko chung nuguna mangkana norok chini mangplin bising tu chai mankana pading ke chung tako khorok sabe ko busalai ne oroni kamini lokor bai chani mukhe ma mukhe Simon Jeriang ko parane mukhe Kondol para Ncha
bosor kahanoro para je ake tuiro kring tu motu ku thero kring tu ampo bosor sisuk ya ke emne tau chung phono tong ya emne bosiro pho tau sabi satai chole tong ha ke to boro emne to se taklay sa matang bo phayo supply taklay ki supply ma ke skang lam tu o tuiro nong matona o bo bo khuaro ne tu mat nong matone de tu ku thele boro ro de tu ku rono ko sa ku nu khong ro kana no boro emne side ro so ha tale kunjat bo kunto srai ro pho je lan ma bridge re ko sane ro pho so rai tu ma be abo be ma be ka side ro le kanai le lama ro le breng tu na ro chin ro ka ham de tu gari ro le sile den lama le ke bono ha boy cholin ke hamya no mai ha boro le wai saro jaga thanai dia boro be ke ma tu sabo bo bai so ne ro pho peace ke ro ke nu bi phayo ar na ko chim ro pare ke kono develop kore abon bo kono sarkar nak mat sem ke sarkar no ke age amno kam ke ek tong le ma bono no sanso abono ha au ke khanai man khana no rok takho khoroksan bukhak de borok oro je bine jormone sikang no oro je tuine jungjal ro kalai tong mane eba rasta ro lam ro hamyang to mane jongtai bu phonong nai no o kamini bahai jungjal rok ang mangpliti chana chanai kama kiti se phonong nai ba au noro nogino man khana o kamini jongjal bahai ebang bro tui kuk thai ba tui nong tumani jaga ro orono kusu kosto ke tong chin ti prasa kami tak suk jora develop ongya ko eba develop bufro khaijang nai chung bufro tai yok sinai o birmani obono tui chung tai bu phonogui tong norono nai di chin ti prasa kami chung tai bu phonok nai tong dei sirang chati baksa khulumkha sirang chati nai tone takhute ba chung ge tine phaino sok pheka je chung norono ta sing lamni hote je salangmani kok oro paro kisa chung tini o kamini develop ni bepara norong no phonong nahi phemani ge chung tabuk phaisok pajak bauno kolone khondol para o parani chung himte saiman ka je oro kaisa brick soling eba puno rasta lam ro hamya ha tuino ma phai ha lamano hala hara kak bija wati pai ka burok bhai ke him abo chung saimanya khub kosto no tongona oro ni kamini lukorok je amhai lam kore rogo buine bagan besati ma phai mani je wati rok burok ero kulum ka sang ketelang ne belai jong jalo kole je emong tui chung no ka tuini bo emong kubang mano somoi sarong nuk jaga chung phai tete chung nai phai jak je chung taibu bisine phone chung ayang lai phai ka angka chung ero yang ni simi je tui rok boro yang boro do je tui rok nungmane eba tui tu kumane jaga ro chung tine oro ni simi no phonong nai no kaisa no man khana umo kheto pathar tui kaisa rasta omotin thamone je yang otai ate ka noi poribar tong mane oro ni simi no brok start himano paithak nok omote je thangjang nai borok ni lam hamya ong to mane obono chung ti sai phonong nai hini oro no mangpli no chung no rong joto no buskango phonong nai chung tine phaisok phaijak ang mangpli ti sanano sanai omo je himan lam omono kam ke phonong na bagoi norok tin camera bising te nai man nai bahai ke thangla eba burok wa tui jora rog ke burok bum tei ke thang chung obo serai sawi khanar na norok no eba uron lukorok be sale ke chung sai mane burok wa tui jora rog bum tei thang nugui ma khana ke norok umon rasta rok bahai tong jak tau e kamini je khondal para kamini ebang tau chung phari turuk ke tau kisa phonong lai nai orone kamini lukurok je tui nong man eba tui tu mani jaga homo tui no burok thangmani abono chung no rong turuk ke tise phonong nai hinchai togoi tongo tongni baksa sirang chati hai lam sokpio sirang chati nai tone takok te sona phari ke chung tai kaisa mang pili no rong tise phonong nai phaja bauno koloni hene je oro bauno koloni hinjang mane hai je eba ke ba 1989 oro kaisa tini grupo songrokno oro kaisa koloni hine khawi rejak mane Tripurani government by bauno koloni government khai rejak mane pore phano taksuk jora kono oro kami taksuk jora kono sap sep rok rujagya ko eba kono lam himjangne lam rok kore ko borong himna ne ke musuk himan lama oboti no himjangne eba tui nongna ne ko musuk nongma ni jaga aron nongjagne obo haino mangpli chungno rano tise phunang ne hino tini phaipijak phairi ingke norno turuk am phunong nai oro kamini lukurok bahai ke tui nongma ne eba oro tui nongoi poro je bemarok man rok tongmani chung norong tisai phunong nai hino norong chung chai togoi tongo tebo phunong nai phairi an mangpli chang na am sanai kisa phaiding nai au mangpli tisane nang sanai kahama ko ron phonok dihne noro nai no man khana himjang nai
omochi jagraya himjangne motebo ongya ba ironi je yapai khor aron toino or thango oron toino or phayo oron toino no o kamini lokora ge bauno kolon hinjamon age ke bauno poribar toman ta bauno kolon poribar nilai ta 60 থেকে 65 পরিবার অংজাক তা সুক জরা সরকারি হইতে কোনো সেব রিজাগিয়া বরং নংনানি বাগৈ তুই কাহামনি সেব রিজাগিয়া তাক ফানো মানিয়াখো এবা নরক নাইমো খানা বরক অমতুই যে হিমানে রাস্তা অমতিনে harpe kafe gune borok o lamte no himu bokro gola thani thaitam eba chango gola kheboi omotino lai sokmani kinuro khwani obostha naidi omon nongjangnai mote ong musuk tok pon joto orono tui nongono tahi chung selablia oroni kamini borok oron tui khok saitilang no khai eba borok chung kok saleka boron tui khok hemalo ar khwani khogoi sao abron dukui chung phaipi kan kubuno no phrongne noro nogoi no man khanam tui bisingo na a malja yong la tokjak oken jwaro malpajak saido tui khormai mang ka oron no borok ri khogoi golao danani sika ri golao o ruwei tui kisa clean khetelangu nogoi man khana chung tino o phai je chung tisi tahi tui oron nongna himani tui yo bisi phone ganang rok hinoi ang nongna nai man nongleya boroni tui khok himan khwani sao tai tui sep rok kore hamal kore sao abono norok abono chung ta chini buskana dadak sijak phonok na hinai chung phai pekha norok nokhana ro tui khormai man kha tui phone ganang man kha norok nok mani taksuk jara chini sep rizagi chin tiprasa kamini tamoni bagoi sep rizagi eba bud sanke to chung bud roino to chini lokorok jotono je সরকার তম্পনার বুদ যত জমা কে বুদ রে কোপ্লাই চংমারি কোপ্লাই খাই রহ চংমারি কোপ্লাই খাইপাই মানে উলফানো চিন কামে যে পারা রগ তো মানে যে বড় লোকরক যে কগ্রি মানে অকক নারু গিয়া নুরক নগি ন মান খানা তা তাই কয়েকদিন পরে খানো তাই চংমারি ফাইফেন চংমারি সিগাং নেতা মন্ত্রী ফাইতা ম কগ্রি কলাং চং আপন নাইলে ফিনে নেতা মন্ত্রী চং বাক্সা ফাইফিনে